Къостайы номыл проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иуы цӕрджытӕн сӕ тыхст райдайы арвыл мигътӕ куы рбамбырд вӕййынц, уӕд. Тӕрккъӕвдаты рӕстӕг хӕдзары алыварс сӕвзӕрынц малтӕ. Уавӕр сраст кӕныныл ныр цалдӕр азы дӕргъы архайынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, фӕлӕ сын ницыма бантыст. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фылдӕр хатт бахъӕуы дӕрдтыл цӕуын, сӕ сӕрты ахизӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Фарста иуварс кӕныны тыххӕй курдиат фӕхӕццӕ кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ дӕр. Уый фӕрцы фарста аппаратон ӕмбырды профилон бӕрнадты размӕ хаст ӕрцыд бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Къостайы номыл проспекты 200 стӕм хӕдзары адӕм ӕрцардысты фӕндзай азы размӕ. Ацы хӕдзар нымад у нӕ республикӕйы стырдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иуыл. Цӕрӕн бынаты раз ӕвдӕм ӕмӕ 36-ӕм скъолаты. Къӕвдаты рӕстӕг хӕдзары кӕрт донӕй байдзаг вӕййы, сывӕллӕтты бахъӕуы скъоламӕ ӕндӕр фӕндӕгтӕ агурын. Наша школа вот седьмая, вторая, 36-я рядом. Здесь ходят дети. Но как они должны ходить, это непонятно. Только вплавь. Ацы хӕдзары Махъоты Виктория тынг раджы ӕрцард. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ хӕдзары уавӕры тыххӕй курдиат арвитыны хъӕппӕрис дӕр Викториямӕ разынд. Республикӕйы разамындмӕ фыстӕджы бӕлвырд ӕрфыста, хӕдзары кӕрты цы кӕлӕддзаг бӕстыхай ис, уый тыххӕй дӕр. Кӕддӕр уыд донцъирӕн станцӕ. Пайда дзы рагӕй нал кӕнынц, ныр та у санитарон ӕгъдауӕй зианхӕссӕг арӕзтад. Осуществляла свою деятельность, то есть качала воду, ну, может, десятилетия назад для вот близлежащих многоэтажных домов. Уже когда появились централизованные водонапорные башни, то тогда это, она уже стала не нужна, эта подкачка, она не используется по назначению. Если туда заглянуть, то это просто склад какого-то, я не знаю, ну не знаю, старья какого-то, что там, чего там только нету. Викторийы курдиатӕн дзуапп уайтагъд радтой. Фарстайы тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг министртӕн бабар кодта фарста равзарын ӕмӕ аиуварс кӕнын. Дом 288, корпус 1 по проспекту Коста. Обращение людей. Удручающее состояние территории за домом. В администрацию первый раз я 6 июля. У меня все это, ну, как бы не то, что зафиксировано, но так как переписка сейчас по социальным сетям, то это все легко проверяемо. Я обращалась еще в июле месяце, отправляла видео, вот то же самое, что я отправила на сайт Сергея Меняйло. То же самое видео я им отправляла. Мне даже ответа не пришло. Даже галочки нет, что оно просмотрено. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы минӕвӕрттӕ дӕр бынатмӕ батагъд кодтой сӕхи цӕстӕй уавӕр фенынмӕ. В настоящее время подкачка не работает. Решения о дальнейшей судьбе данной подкачки будут приниматься собственником. То есть совместно с МУВЛАСТОК и органами местного самоуправления. Собственником является муниципальное образование, а будем смотреть о целесообразности нахождения данной подкачки и будем принимать уже решение по ней. Вокруг и за санитарным состоянием данного вот здания мы, то есть в настоящее время здание находится на балансе МУВЛАСТОК, мы их обяжем, чтобы они смотрели за санитарным состоянием вокруг данного здания. Донцъирӕн станцӕимӕ баст фарстатӕ аиуварс кӕндзысты ӕмгуыстады руаджы. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрт та банывыл кӕндзысты дзуапдӕттӕг куыстуаты специалисттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзукъаты Эллада, Кокойты Владимир, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.